Hello guys, welcome back to another new video. Aji toh moi last time basket bana time te etu flower banai kena dikhai dibi koa karne flower banabole ase. Aro plastic wire toh etu ase, moi lamba bi ase, khata bi ase. Moi bishi lamba toh ula nai, hoile bi eni khata khan para apni khan ke simple dikhai dibo. Moi first toh etu khan para banai kena apni khan ke dikhai dibo. Etu khata khata khan para na moi eneka kati kena ase already. Moi simple aro easy para banai kena tinta la kisam dikhai dibo. Etu ase, moi first etu pink color para start kuribo. Etu eni moi khan measurement nakurile hoi jabo, olop khata khata na. Ena ase, fold kuri kena ena tight para dhuri kena thakibo first toh. Etu piche te aro eneka dhalibo. Ena olop tight kurina dhuribo. Etu piche te moi first hala la toh upor te jabole dibo. Eneka ase. Etu piche te aro second wala toh ekta la chinta te rakhibo. Aro moi last rakha toh etu duita la chinta te jabole dibo. Ena hoi kena aro side side khan bhal para tanibo, tight kuribo aro. Ena bi apni khan banabo pare flower toh. Etu very easy ase aro sundor bi ase. Etu chutu flower ase. Moi khan bana ase koile toh khata khata bacha khan, bachi kena thaka khan toh waste nakuri kena apni khan ena bi banai kena lobo pare. Toh etu ase. Easy aro simple ase. Ekta la toh etu ase de, aro alag dikhai dibo. Aro etu ase ekta toh, moi etu toh olop lamba loishe, plastic wire toh. Moi etu toh eku measurement kura nai, moi toh, moi khan nijor, moi khan kiman dangor lobo etu la hisab te banai na, etu karne moi etu toh bishi dangor bi nohoi aro chutu bi nohoi kena ekta simple banabole ase etu bi. Etu bi alag ase. Apni khan sai thakibi. Chinta bi moi khan la upor te ase de. Moi khan kiman dangor lobo, kiman chutu lobo, moi khan nijor hi banai. Toh first toh eneka round kuri kena, eneka first lock kura piche te, aro eneka ulta para rakhibo, aro etu roshi lamba toh etu tanibo. Ena kure duita hoishe etia, aro third te ja ase. Asol toh etu flower toh six loi bishi sundor olai. Moi khan six loishe koile toh flower toh bishi sundor olai. Eni charta, panchta etu khan toh eman sundor nolai. Toh moi chutu hoile bi toh moi six banabole ase. Etia tinta hoishe. Ena hoi kena aro ena kuribo. Ulta bi hoi jai roshi khan, etu karne moi khan bhal para sabo lage etu time te. Etu hala time te starting toh bishi kiba ase, eman easy bi nohoi na etu toh. Moi khan bhal para tight kuribo lage aro bhal para shape toh banabo lage na first starting toh. Etia hoishe. Etia last hobo. Apni khan interest ase koile toh asani para banabo paribo. Ena ase, moi aste para apni khan ke banai kena dikhai di ase. Etu ase. Six hoishe na? One, two, three, four, five, six. Etu ase starting toh. Etia toh moi double kuribo. Enaka fold kuribo aro piche phale jabole dibo. Aro roshi lamba toh tate para chin tate para jabole dibo. Ena hoi kena tight kuribo. Double, double kuri kena jabole ase etia toh. Phul moi khan kiman dangor kuribo na, etu la hisab te moi khan enaka fold kuri kuri kena, double kuri kuri na jabo. So, enaka ase. To, moi toh video toh olop lamba hoile bi apni khan ke bhal para dikhai dibo karne aste para bana ase. Moi etu double kuri kuri na ja ase. Moi khan kiman double kuribo, eman flower toh dangor olai na. Aro moi ekta kobole thaka toh bishi dangor bi bhal nai. Ki ase koile toh etu khan toh wire ase, etu karne plastic khan na. Etu khan toh olai jai bishi dangor ase koile toh. Etu karne bishi dangor bi nohoi, chutu bi nohoi kena na ena banabo lage. Moi koa nishina dangor hoishe koile toh tai khan nijor olai jai. Moi khan kiman tight kurile bi na. Etu karne. Eneka ase. Moi khan bana ase, bana ase nohoi kena eni shape khan bi sabo lage na. Ena hoi kena banai. Toh etia khotom hobole ase. Bana khotom hobole ase. Apni khan sai thakibi. Alag alag ase flower toh na, alag alag kisam banai hoile bi moi toh etu la he olop khushi paise. Hoile bi moi next toh alag khan bi banai kena dikhai dibo. Moi aji toh tinta banai kena dikhai dibole ase apni khan ke. Etu ase. Etu flower bana la result toh olabole ase etia. Moi rushi toh khata loa karne bishi dangor toh la nai flower toh. Etu ase de. Etu ase de. Moi koishe na bishi lamba bi loa nai, etu karne chutu olaishe. Etu he apni khan sai lobi. Apni khan dangor lobo koile toh rushi toh lamba lobo lage. Toh etu ase. Aro next te jabo de. Aro etu bi same color ase. Aro etu bi bishi lamba toh loa nai moi. Eneka ase. Aro etu la bi first round kuribo. Sida para bi round kuribo pare, apni khan ulta para bi round kuribo pare. Etu toh starting la toh na. Etu moi khan la khushi ase. Toh eni apni khan ke idea de ase moi toh na. Moi ki jane, moi ki kuri ase, moi ki kuribo pari ase, etu khan he dikhai di ase. Khali moi la idea khan na. Nohoile toh nijor nijor la idea bi cholabo pare. Toh ena round kuri kena ena kuribo. Etu toh second time moi banaishe na, ena la type nohoi. Etu toh khali alag, etu bi alag type ase. Etu bi eneka kuri kena first toh ki ki alag alag flower alag khan hoile bi toh first toh look kuribo etu rushi toh na olabo karne. Etu piche te etu bi ena kuribo, ena ulta para kuribo etu toh. Sabi, etu toh eneka ulta para ena kuri kuri na jabo. Eneka ase. Etu bi easy ase. Moi etu toh ulta te para bandi ase de. Etu double kuri kuri kena jai ase moi. Ulta para. Ena kuri. Basket te hoile bi toh flower nathakile toh ekta sabole bhal nadikhe na, etu karne. Toh etu la bi khotom hoishe. Eneka ase. Etia final ase. Etu la bi, etu la result toh eneka ase. Sabi apni khan bi. Toh apni khan eneka bi banabo pare. Etu bi easy ase. Sai lobi apni khan. Etu ase. Moi khata loa karne dangor toh la nai, hoile bi apni khan ke dikhai dibo. Simple aro easy para ase para banai dibo koa karne moi khata khata loi kena apni khan ke banai kena dikhai di ase. Toh aji la din toh eneka ase. Khali tinta, tinta la style te apni khan ke banai kena dikhai dishe. Aro etu toh moi last time basket la video bana time te moi la subscriber para flower bi banai kena dikhai dibi na koa karne moi apni khan la request ani ase. Thank you so much for watching. Bye bye.